إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна Абу Ӏумари ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. ХӀокхо кхидӀа хьадуьйцу шен дакъах лаьцна الحكم لله تبارك وتعالى аьлла долу. Хьукум шадерриге иза АллахӀан ду, цуьнан долахь ду, цуьнан хьакъ ду, лекха а волуш волу, сийлахь а, беркате а волуш волу ша. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо, АллахӀан аят далош. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Лекхачу АллахӀ Дала боху, боху: я церан шайн ширкхой бу, царна хьукум доккхуш, магош, АллахӀ Дала ца магийнарг динехь. فسمي تبارك وتعالى المشرعين شركاء. Цу кепара АллахӀ Дала ширкхой лоруш бу, шарӀ доккхуш берш, аьлчи хьукмаш дохуш берш. ХӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду бохуш къамел деш берш барий шайгара? Я хьукмаш дохуш берш буй, масала, парламенте охьахевшина, иштта кхидӀа. Уьш шаберриге ширкхой лоруш бу боху АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча вай дуьххьара сурат Бакъара чохь аят ма-далладарра: أحل الله البيع وحرم الربا, АллахӀ Дала хьанал йина йохкар-эцар, хьарам йина риба. ТӀаккха Ӏеламнаха тафсирехь боху: لأنه هو يملك هذا الحق. ХӀунда аьлча и хӀума хьанал дар, хьарам дар АллахӀан хьакъ долу дела. АллахӀа шен лиънехьара тӀаккха хӀун дийр дара боху цигахь тафсирхоша. Дера боху, шен лиънехьара йохкар-эцар хьарам йийр яра, риба хьанал дийр дара. Я шен лиънехьа ший и хьанал дийр дара, я шен лиънехьара ший и хьарам дийр дара. Делахь АллахӀ Дала вайн маслахьатанна йохкар-эцар хьанал дина, риба хьарам дина, хӀунда аьлча и зуламе долу дела. Цу кепара милла валахьа цхьамма риба хьанал дой, АллахӀ Дала хьарам дина долу риба хьанал дой, цо ша Дела кхайкхош ву дӀа. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьарам динарг цуьнан хьакъ хьадаьккхина, ша хьанал до боху цо. Цундела хьо миччанхьа хьаьжча а, бусалба нахана юккъахь а, керста нахана юккъахь а, и керста нахегара схьадаьлла ун ду иза, и риба хьанал дина цара. Амма эцунна тӀехь севцца бац уьш. Цу тӀехь севцца бац уьш, шарӀ шадолу хьукмаш хийцина цара. Хьо хӀинца бусалба пачхьалкхашка хьаьжча, цара зина динчунна тӀулг ца туху, церан цигахь а, амма риба хьанал ду, цигахь а къаьркъанаш муьйлуш ду, АллахӀ Дала хьарам дина долу меллаша 40 гӀаж тухуш. АллахӀан хьакъ ду иза. АллахӀан хьакъ ду иза, АллахӀан хьукум ду иза. ЦӀе кхоьллинчунна иштта 10 гӀаж туху, хӀума лачкъийначун куьг доккху, ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب боху Дала. ЧӀир екъар тӀехь шуна дахар ду шуна, хӀай хьекъал долуш болу нах. Аьлча нагахь санна стаго стаг вийнехь, иза чӀиран кхачош ву АллахӀ Дала. Амма керста наха хьукум хийцина, хӀинца бусалба нахана юкъахь лелаш ду иза. Хьуна бусалба пачхьалкхашкахь хӀинца карор дац хьукум лелаш. Стаг вийча, чӀир, цара и чу а вуллу, гӀуда а тухур ду, цунна хан тухур ду, 5 шо, 10 шо, 15 шо, я гуттаренна аьлла чу а вуллур ву иза, амма чӀир екъар дӀадаьккхина. Динарг хӀун ду? АллахӀца Делал къийсар. И боху хӀокхо. فسمي تبارك وتعالى المشرعين شركاء. Цу кепара АллахӀ Дала и хьукмаш дохуш берш буй, уьш ша ширкхой лаьрра АллахӀ Дала. فكل من اتخذ غير الله مشرعا فقد أشركه في العبادة боху цундела. Цу кепара милла валахь цхьамма шена цхьаъ лоций, хьукмаш хуьйцуш, кхин хьукмаш дохуш, цо иза лаьцна шена ширкхо Ӏибадатан тӀехь. Цуьнан маьӀна тӀехь муха хуьлу аьлча, масала, стаго кхечунна ду аьлла ламаз дича муха хир дара? Хьенехан ламаз ду аьлла цхьана ламаз дича муха хир дара? Эцу кепара хӀума ду боху кхо хьукум хийцар. Масала, цхьаъ хьукмаш хуьйцуш ву. И хьукум хуьйцуш верг, и хьукум хуьйцуш верг, хоржуш верг, цунна муьтӀахь хуьлуш верг а, догахь АллахӀана ца деш кхечун ламаз деш верг, я АллахӀана ца кхобуш кхечун дуьхьа марха кхобуш верг, иза ший и цхьатера ший мушрик ву боху кхо. Цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо йоцуш. Аьлча АллахӀ Далла ца деш кхечун ламаз деш верг а, АллахӀан хьукум Ӏадда а дитина, кхин хьукум хоржуш, кхин хьукум хӀоттош верг а, и ший и цхьатерра ши мушрик ву. Цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо йоцуш. Амма нехан кхетам муха боху аьлча, АллахӀ воцчунна кхечун ламаз до аьлча, ахь хӀун леладо эр ду хьоьга? Амма АллахӀан хьукум Ӏадда а дитина, кхечун хьукум цо хӀоттош делахь, харжош, харш далахь а, дуьйцуш далахь а, и иштта даций, и вуьшта дай бохуш, и дӀаса ийзадо. Ткъа иза важа санна Ӏовдал хӀума ду, иза важа санна ширк ду, иза важа санна мегаш хӀума дац. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна ламаз дар санна хӀума ду, АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттар, парламент хоржуш, иштта кхидӀа а лелар а, боху хӀокхо. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху кхидӀа лекха волчу ша: إنما النسيء زيادة في الكفر. Баккъала и дӀатеттар, иза керстаналлий кхин тӀе керстаналла ду, керстаналла кхин алсамдалар ду. Вай хӀинца дуьйцур ду, дуьйцург хӀун ду? يضل به الذين كفروا. Цуьнца керстаналла динарш кхин тӀе галбуьйлу. ويحلونه عاما. Цхьана шарна цара и хьанал до, ويحرمونه عاما. Юха цхьана шарна цара иза хьарам до, ليواطئوا عدة ما حرم الله. ТӀебовлархьама, хьашархьама АллахӀ Дала хьарам динарг. فيحلون ما حرم الله زين لهم سوء عملهم. Цу кепара АллахӀ Дала хьанал динарг хьарам дар тӀехь, хьарам динарг хьанал дар тӀехь и болх цара бара, цу кепара шайтӀано царна хазйина церан и боьха Ӏамал, боху Дала. والله لا يهدي القوم الكافرين. Цу кепара АллахӀ Дала нис ма ца до керста къам. АллахӀ Дала хӀокху меттехь хьадуьйцург хӀун ду? АллахӀ Дала хьарам динера, масала, биъ баттахь. Хьарам дина цо, масала, тӀом бан мегаш доцуш. Амма хӀетте а цигахь мушрик наха шайн луъург хьарам до. Я, масала, шарахь хӀокхула мегаш дац боху цара. Аьлча АллахӀ Дала тӀедиллина долу, масала, я хьадж. ХӀора шарахь де боху, цара и ца дойту, дӀатоьтту цара юха шар бохуш. Цу кепара муьлхха хӀума жима далахь я доккха далахь АллахӀ Дала тӀедиллина долу, де аьлла. ХӀан-хӀа, ма де алахь, я ма де аьлла долу хӀума дан мегаш ду хьуна алахьа, цу кепара АллахӀ Дела дӀа а теттина шена Дела лацар ду иза. فبين تعالى أن الكفار الذين يحلون ما حرم الله قد ازداد كفرا على كفرهم الأصلي، وزيادة في الكفر كفر. Цу кепара боху хӀокхо, эцу аято гойтуш ду, лекха волчу АллахӀ Дала гойтуш ду, ша хьарам динарг хьанал дар, я хьанал динарг хьарам дара, иза керстаналлехь кхин алсам валар ду. Цу кепара и мушрик нах Маккахь болу, АллахӀ Дала хьарам динарг цара хьанал дар бахьана долуш, хьанал динарг хьарам дар бахьана долуша, шайн керстаналли тӀехь кхин керстаналли алсам бевлира уьш. Шайн ширкалли тӀехь кхин алсам ширкалли бевлира уьш. Цо хӀун гойту аьлча, керста хиларха и керстаналлаш кхин тӀе кхеташ ду. Ийман хьалдолуш муха хуьлу? Эцу кепара керстаналла ду хьалдолуш. Ийман хьалдолуш муха хуьлу, эцу кепара ширкаллаш ду кхин хьалдолуш. Цундела бу и керста нах тӀе кӀел ворхӀуза хир болуш. ХӀара оццул керста ву, хӀара хӀоккхул керста ву, арабевр болуш бац уьш ша берриге а, даиман цу чохь хир болуш бу уьш. Амма лакха мел волу Ӏазабехь кӀезиг волуша, лаха мел волу Ӏазабехь алсам болуш. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала иштта кхидӀа аьлла, аят хьадалдо хӀокхо: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Мила валахь АллахӀан хьукум доцуш кхин хьукум лелош верг, уьш керста бу аьлла аят хьадалдо хӀокхо. Суратул Маидат чохь. Аьлчи хьукум лелош боху хӀун ду аьлча, муьлхха хаттар тӀехь. Башхо яц и хаттар жима хуьлийла, доккха хуьлийла, паччахь хоржуш хуьлийла иза, пачхьалкх хӀоттош хуьлийла иза, я цхьа жима хӀума мегаш ду я дац аьлла хуьлийла иза, йохкар-эцар тӀехь, я гӀийтар ялар тӀехь. Башхо яц, я латта леладар тӀехь. ХӀунда аьлча шарӀехьа билгалдаьккхина ма дайца, зуда муха яло еза, зуда муха йита еза, латта муха лело деза, йохкар-эцар муха лело еза, бер муха кхио деза. Шадолун билгалдаьккхина, Ӏовша а Ӏовшина охьадиллина ду. Хьо тӀе а хьаьжна, деша а деш, цо бохург дичхьана волуш. Цундела мила валахьа, АллахӀа хьуна охьадиллина долчу кепара а доцуш, кхечу кепара хьукум хуьйцуш верг. Масала, шарӀехь бер иштта леладе аьлла ду. Масала, шарӀехь стагий зудий дӀасакъаьстича, 7 шо кхаччалца бер зудчун ненехь хуьлуш ду. Нагахь санна и маре ца яхнехь. Ахьа и хьукум хуьйций? Ахьа и хьукум хийцар бахьана долуш хьо керста хуьлуш ву. Я, масала, АллахӀ Дала риба хьарам дина ду. Ахьа и хьанал ду олий, ахьа и дар бахьана долуш хьо керста хуьлуш ву, вай хьалха ма-дийццара. Ткъа цу кепара и хӀумаш, и хьукмаш хуьйцуш болу, и хьукмаш дохуш болу нах харжар, уьш дӀахӀоттабар, юханехьа цара хьукмаш дохуш, низамаш дохуш, хӀара иштта ду, вуьштта ду бохуш лелара, иза кхин даккхийчу керстаналшаха даккхий керстаналш ду уьш. Цара охьа а ховший, хьекъалой бетош а йой, хӀара иштта ду, хӀара вуьштта ду, хӀара иштта дан деза, вуьштта дан деза бохуш къамелаш до. Цу кепара хӀора шайн хьукман тӀехь цара АллахӀан тӀе кхуллуш цӀе ю. КхидӀа хьан боху. وقال تعالى, иштта лекха волчу АллахӀ Дала боху: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Мила валахь АллахӀан хьукам доцуш кхечу хьукмаца хьукам деш верг, иза зуламхо ву. ШолгӀа аят хьадалийна хӀокху суратул Маидат чохь. Ткъа зуламхо, уггар доккха зулам иза ширк ду. إن الشرك لظلم عظيم ма аллара АллахӀ Дала кхечанхьа суратул Лукъман чохь. Аьлчи зулам иза ширк ду иштта. وقال تعالى, иштта лекха волчу АллахӀ Дала боху кхечанхьа. Сурат Маидат чохь юха а кхоалгӀа аятехь: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Мила валахь АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам лелош берш, уьш фасикъ нах бу. И кхо а хӀума кхузахь дуьйцуш дерг доккха хӀума ду. Аьлчи доккха керстанал, доккха зулам, доккха фасикъал. Доккха зулам иза доккха ширк ду. Сурат Лукъман чохь ма-аллара: إن الشرك لظلم عظيم. Баккъалла а ширк, АллахӀца накъост вар, иза доккха зулам ду аьлла. Хьадуьйцу хӀокху кхидӀа: وألفاظ الكفر والظلم والفسق, ткъа и дешнаш керста олуш долу, зулам олуш долу, фасикъ олуш долу, تأتي في الكتاب والسنة, уьш догӀу Къуръанан чохь а, иштта суннатехь а, элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. ويراد بها في مواطن الكفر الأكبر. Иштта долу цуьнан маьӀна доккха керстанал аьлла. والظلم الأكبر, доккха зулам аьлла, аьлчи доккха ширк аьлла. والفسق الأكبر, иштта доккха фасикъал аьлла. Аьлчи доккха зуламми, доккха керстаналли, доккха фасикъалли и кхо а даиман гуттаренна жоьжахати чохь ду, цкъа а цу чуьра ара а ца долуш. وكلها مما يخرج من الملة, боху. Цундела и хӀора, и кхо а хӀума ислам дин чуьра ара воккхуш хӀума ду иза. Аьлчи доккха керстанал ислам дин чуьра ара воккхуш ду, доккха зулам ислам дин чуьра ара воккхуш ду, иштта доккха фасикъал ислам дин чуьра ара воккхуш ду, доккха мунапикъалла ду ислам дин чуьра ара воккхуш. وتأتي في مواطن ويراد بها الكفر الأصغر. Иштта цкъа-цкъа и догӀуш хуьлу жима керстанал аьлла, والظلم الأصغر والفسق الأصغر وهي لا تخرج من الملة. Амма иштта жима зулам а, жима фасикъалла аьлла. Амма жима и далахь а, и цо дин чуьра ара воккхур вац. فإذا كان الحاكم لا يحكم بما أنزل الله وقد بدل شرع الله وسن القوانين الكفرية وتحاكم إلى غير الله تعالى فهذه كفره وظلمه وفسقه مما يخرج من الملة, боху хӀокхо. Иштта мила валахь, мила хьаким валахь, мила паччахь валахь, мила куьйгалхо валахь, мила хьаким валахь, мила паччахь валахь, мила куьйгалхо валахь, жима хуьлийла цуьнгахь дарж, я доккха хуьлийла цуьнгахь дарж, я цхьа юрт хуьлийла цуьнан карахь, я цхьа нана йоккха пачхьалкх хуьлийла цуьнан карахь, башхо яц, я цхьа цӀено бен ма хуьлийла цуьнан карахь. Нагахь санна цо АллахӀан хьукам хийца а хийцина, цуьнан меттана кхин хьукам далийна, хӀинца иштта Ӏийр ду вай аьлла. Хуьлийла цо далийнарг Ӏадаташций дехар ду вай аьлла, я хӀара хьукам дӀа а даьккхина, кхечу хьукамца хуьйцур ду вай аьлла, я хуьлийла цо хийцинарг ша долу шарӀ цхьа хьукам доцург, я хуьлийла цо ша долу шарӀ хийцина, кхин хьукмаш далош, башхо яц, иза дин чуьра ара волуш ду боху хӀокхо. مما يخرج من الملة. Иза дин чуьра ара волуш ду. وأما الكفر دون الكفر, ткъа амма керстаналла доцуш долу бохург, أو الكفر الأصغر الذي لا يخرج من الملة، فهو الحكم في قضية معينة بغير ما أنزل الله لقرابة أو للرشوة أو لهوى، كالحاكم المسلم الذي يحكم بالإسلام في جميع شؤون الحياة ولا يتحاكم لغير شرع الله من القوانين. Амма كفر دون الكفر бохуш долу хӀума иза чӀогӀа лелош ду. ТӀаккха АллахӀан хьукам доцуш кхечу хьукамаш лелийча, Ибну Ӏаббас аьлла олу цхьаболчара, иза керстанал ду, амма дин чуьра ара волуш воцуш долу аьлла. Царна жоп хуьлийла, цӀа далахь а, и хьадис Ибну Ӏаббасина тӀекхочуш дац, رضي الله عنهما. Аьлча иза даӀиф ду. Ткъа даӀифица хьа ца оьцу Ӏакъидат. И цхьаъ ду, ткъа хьукам бохуш долу хаттар иза Ӏакъидати хаттар ду. Аьлча бусалба бу, бусалба бац. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг боху хӀокхо. Иштта далахь а, цуьнан маьӀна муха ду? Аьлча иза бусалба ву, амма я кхаъ хьаэцна, аьлча ахча хьаэцна, бакъверг харц ву аьлла-кх цо, амма шарӀехь. Масала, хьан тешалш кхочуш бац, я ладогӀа дезашехь ла ца доьгӀна цо, я ша кхеташехь хьан ца кхеташ моттийтина цо. Аьлча и къеда вахкавелла-кх иза. Кхетий хьо? Цу кепара хьан бух кхочуш бац олий, цу стагана зулам дина цо. И ду иза дин чуьра ара ца волуш долу керстанал. Амма иза а муха ду, цо шозза-кхузза деш цуьнах болх бина, шарӀ бахьана долуш шен нахегара кхаъ хьаоьцуш, ахча хьаоьцуш, харц бакъ къеста а ца деш, ахча делларг бакъ ву бохуш лелаш ву иза. Иза тӀаккха цо цуьнан болх бина лелахьама, иза а вер ву дин чуьра ара. ХӀунда аьлча динах шена болх бина ала, са йоккхуш лелаш волу дела дин дохкуш. أو الهيئات أو غيرها، ولكنه حكم في قضية معينة بغير ما أنزل الله، ولم يسن قانونا لهذه القضية أو غيرها، ولم يستحل هذا الجور في الحكم الذي ارتكبه، وإنما حمله هواه على ترك الحكم بما أنزل الله في هذه القضية المعينة، فهذا قد ارتكب كفرا أصغر لا يخرجه من الملة. Вай ма-аллара, шарӀица хьукм дина цо, амма вохка а велла, харц хьукм дина цо. Цундела иза дин чуьра аравер вац, иза жима керстаналла ду. Делахь цуьнан болх бина лелахь, иза доккха керстаналли чу аравер ву. Амма цо шарӀа доцу кхечу хьукмица хьукм дини, тӀаккха иза доккха керстаналла хуьлуш ду, дин чуьра араволуш долуш долу. وقال تعالى, иштта лекха волчу АллахӀ Дала боху: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Лекха волчу АллахӀ Дала боху иштта кхидӀа: нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, في شيء бохург мел жима а, муьлхха хӀума бохург ду иза. Масала, ши-шина дов даьлла цхьана шай тӀехула. Шай хӀун ю, хӀумма а яц. СагӀина ахьа эзар ло. Амма хӀетте а ши-шина шай тӀехула дов даьлли, кхаа цакхетам буй, башхо яц ши-шина хаттар я жима хуьлийла, я доккха хуьлийла. Нагахь санна вовшийн къинтӀера ца волуш, я барт ца хуьлуш дуй, со харц ву, хьо бакъ ву бохуш. Ша волче хьавола боху Дала, шен элча волче хьавола боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлчи Къуръанций, суннатций литта и хӀума боху. Къуръанций, суннатций, шарӀица и хӀума литта, шарӀица и хӀума къасте, шарӀица хьовса шаьшшинна бакъ-харц мила ву. Нагахь санна шу делахь а АллахӀах а, иштта эхартах а тешаш, боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала бехкамаш хӀиттош бу кхузехь. Аьлчи нагахь санна шу АллахӀах а, эхарт дийнах тешаш делахь, аша шайна юкъадоьлла долу хӀума жима а я доккха а башхо яц, и хӀума къастадойла аша, АллахӀа бохучу кепара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара. Иза мел жима хӀума делахь боху. Амма доккха хӀума хилча, пачхьалкх кхоллар, паччахь харжар бохуш долу хӀума, иза гуттар а даккхий хӀумаш ду. Уьш муххале а хила дезаш ду шарӀо бохучу кепара. Суна хӀара маслахьатехь хетий, важа иштта хетий бохуш долу къамел, иза цхьаллиг цхьанхьа мегар долуш къамел дац. Иза АллахӀ Дала бохучунна дуьхьал къамел ду. وأحسن تأويلا, иза гуттар а дика ду шуна, боху Дала иштта. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Ткъа хьуна ца го, боху Дала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах шаьш бохуш болу, шаьш ийман диллина бу хьоьга доьссинчух а, Къуръанах, иштта хьол хьалха доьссина долчух а, Тавратах, Инжирах, Забурах а, пайхамаршах а теша боху цара, Ӏалайхимуссалату вассалам, цу юккъехула, يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. ТӀагӀутан тӀе баха лаьа царна, тӀагӀутица лела лаьа царна. Аьлчи цара олу: тхуна шарӀ деза, бусалба пачхьалкх еза, амма хӀетте а цкъачунна хьалхе ду, иштта ду, вуьшта ду, маслахьате дац бохуша дӀатоьтту цара. وقد أمروا أن يكفروا به. Ткъа хӀоранна дина омра ма ду, цо ла илахӀа иллаллахӀ олучу хенахь, ла илахӀа аьлла, ша долу тӀагӀутах, массо а керста хӀуманах дӀакъаьсташ ву иза. Ткъа царна омра дина ма ду боху эцу тӀагӀутах дӀахада, тӀагӀутах керстаналла дан, шех ийман дилла. Ткъа АллахӀах ийман диллар, иза цуьнан шарӀ тӀелацар, цуьнца вахар тӀелацар ду. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Цу кепара шайтӀа ду лууш, шу тилда, шу гена даха нийсонах, гуттар а гена. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Юха ахь и мунафикъ нах схьакхайкхича, хӀай нах, хӀай хьадуьйла, Дала а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара до вай хӀума, нисдо вай хӀара аьлча, уьш хьуна дуьхьал бовла боху Дала. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Юха шайна тӀе цхьа хӀума тӀе ма диъна, шаьш гучу ма девлла, шайн и гал ма даьлла, цара олу: тхо диканиг лууш дара. Цундела дина оха хӀара галдаьлларг. Шаьш къамкъаг тӀера хьа а лаьцна, охьатаӀийча олу цара: тхо диканиг лууш дара. Ша долу бахьана и хуьлу церан кӀелхьарбовлар, бехказло, Ӏузар и хуьлу церан. Диканиг лууш вара со. فجعل الله تعالى الرد إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم عند التنازع شرطا في الإيمان. ХӀокхо боху шайхо кхидӀа Абу Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла кхунна, АллахӀ Дала бехкам хӀоттийна стаг бусалба хилара, цара шайна юкъадоьлла долу хӀума шарӀица къастар. Аьлча, нагахь санна шу шайна юкъадоьлла долу хӀума шарӀица къастош дацахь, шу ийман ца хилар гойту боху. وسلم عند التنازع شرطا في الإيمان، وذكر كلمة شيء. Цигахь оцу аятан чохь АллахӀ Дала аьлла шайъ, шайъ иза боху, хӀума боху ду. И хӀума жима хила йиш йолуш ду, мел жима. БӀаьрана ца гуш, я инзаре доккха, бӀаьрго ца лоцуш доккха хила йиш йолуш ду. Муьлхха хӀума хиларх, аьлча мел жима хӀума и далахь, я йоккха пачхьалкх хуьлуш шу далахь, башхо яц, шайъ бохуш долу цу чу массо а хӀума доьдуш ду. وهي نكرة في سياق الشرط، فتعم كل ما تنازع فيه المتنازعون في جميع شؤون الحياة боху. Эцу дашна чу доьдуш ду массо а хӀума дахарехь шу тӀе Ӏитталуш долу, аша луьттуш долу, хоржуш долу. Хуьлийла иза жима, хуьлийла иза доккха. Вай хьалха ма-аллара, ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар, пачхьалкх кхоллаяр, паччахь харжар, иштта кхидӀа а. И ша долу хӀума хила дезаш ду шарӀо бохучу кепара. وبين تعالى أن التحاكم إلى كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم هو خير في الدنيا والآخرة. Иштта эцу аято билгалдаьккхи боху хӀокху шайхо. Аша шайна юкъадоьлла долу хӀума, муьлхха хӀума и литтар, харжар, нисдар, леладар, АллахӀ Дала а, лекха волчо, иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь гайтинчу кепара дара, и ду и боху дуьненан, эхартан хьуна дика дерг, маслахьате дерг, пайде дерг. Хьайн хьекъалца охьа а хиъна, ахьа ойла а йина, хӀара ду шуна хӀайна хӀай дика дерг аьлларг дац иза. وأحسن عاقبة في الدنيا والآخرة. Иштта иза ду и дуьнен чохь, эхарт дийнахь чекхе дика хир ерг а, хьо юьхькӀай хин верг а. Ӏумарс ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀ Дала сийхьал айина стенца? Ислам динца. Нагахь санна ислам динца доцуш, цуьнан шарӀаца доцуш кхечу кепара вай сийхьал айа гӀерташ дуй? «أذلنا الله». АллахӀ Дала тӀаккха вай сий дойур ду аьлла цо. Цу кепара сий хуьлуш ду, маслахьат хуьлуш ду, нагахь санна аша шайна юкъахь долуш долу хӀума жима я доккха башхо яц, шарӀо бохучу кепара и латтош далахь, хӀоттош далахь. ثم قال تعالى, юха боху лекха волчу АллахӀ Дала боху хӀокхо: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت». Ткъа хьуна ца го, шаьш ийман диллина бу бохуш болу хьоьга доссийначух а, иштта хьоьл хьалха доссийначух а, жайнашах а, юха цу юккъе йогӀула царна лаьа тӀагӀуте баха. وهي صيغة تعجب من حال المنافقين وتناقضهم. Иза ду цецваьлла дуьйцуша цу мунафикъийн гӀиллакхах лаьцна, церан сифатах лаьцна. فهم يزعمون الإيمان بما أنزل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أنزل من قبله، ثم يخالفون عند هذا النزع بإرادتهم التحاكم إلى الطاغوت. Цу мунафикъ наха олу: тхуна ислам дин деза, тхо АллахӀах теша, Къуръанах теша, Тавратах, Забурах теша. Ахь хаьттача, хьо АллахӀах теша, шега хаттарна реза хир вац иза. Ахь хаьттача, хьо Къуръанах теша, шега хаттарна реза хир вац иза. Хьоьга луьйр ву иза, и хӀун ду ахь дуьйцург аьлла. Амма цу юккъе йогӀула тӀагӀутан тӀе гӀерта боху. Цу кепара АллахӀ Дала и тӀагӀутан тӀе гӀерташ мел ву, и бусалба вац боху. فهذا تناقض ونقض لما يدعون من الإيمان. Эцу хӀумано уьш тӀагӀуте бахар бахьана долуша, цара шайгахь ду бохуш долу ийман цаьргара дӀадоккхуш хилар, и духуш хилар гойту боху. ثم يخالفون هذا النزع كقوله تعالى في الآية الأخرى, кхечу аятехь АллахӀ Дала ма-аллара ду иза: «ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين». Кхечу аятах тера ду боху цара лелош дерг. Цара юха олу: «Оха ийман диллина АллахӀаца а, юханехьа цуьнан пайхамарца а», иштта тхо муьтӀахь хила, юханехьа боккхачу тухий дӀабоьлху уьш ша, ийман диллина бац уьш, баккъалла аьлча боху Дала. Уьш бу уьш. Аьлча АллахӀ веза, пайхамар веза, шарӀ деза, бусалба пачхьалкх еза бохуша, юха цу юккъе йогӀула шайн хӀумаш чу Ӏуьтту цара, шайн хӀумаш дӀахӀитто гӀерташ къа хьоьгу цара. Масала, керстанах кхетар баций, иштта кхидӀа а бохуш. Дала кхечанхьа цундела муха боху: «أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Уьш цаьргара сийлалла лоьхуш бу, цара шаьш къобалдан лууш ду шу. Коьртаниг шу къобалдар АллахӀ Дала къобалдар ду, керстанаха къобалдар дац. Шу керстанаха цкъа а дийр дац къобала, Шу шайх тера хиллалц. ХӀунда аьлча: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир бац я жуьгти а, я жаӀар динехь берш а хьо шайн динан тӀехь хӀитталц боху. Хьо шайн динан тӀехь хӀитталц. Амма хӀетте а ахьа уьш реза хилийтархьама бохуш къамел до. АллахӀ Дала ма боху, уьш хьо кхоьллина волу хьо, уьш шена бовзарх терра, уьш хьуна реза хир бац. Ахьа, аса хӀара хӀума дича реза хуьлуьйтур бу уьш боху. Хьо милла ван гӀерташ ву? АллахӀна дика ца бевза уьш ша кхоьллинарш? Я хьуна АллахӀанчул дика хаьа? Цуьнан халкъ хьуна цунчул дика девза? Цундела ахь дуьйцуш долу къамел цхьаллиг цхьана метте догӀуш хир дац. فإن الإيمان يقتضي التحاكم إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم والكفر بالطاغوت وليس التحاكم إليه. Цу кепара АллахӀе хьукум дӀакхайкхадар а, иштта цуьнан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хуьлуш ду, иза ийман диллина хилар. Нагахь санна шайн тӀехӀоттийна долу хӀума шу АллахӀега, юха цуьнан пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхайкхош дацахь, и хуьлуш дац ийман диллина, иштта тӀагӀутах дӀахадар а. Хуьлийла яц боху кхо, АллахӀе ийман диллина бохуш, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина бохуш, жайнах теша бохуш, эхартах теша бохуш, цу юкъа йолу тӀагӀутан тӀе а воьхуш, и хилийла йиш йолуш дац. ТӀагӀут иза муьлхха хьукум ду, шарӀаца догӀуш доцуш долу, АллахӀера доцуш долу. ولهذا قال تعالى, цундела лекха волчу АллахӀ Дала боху кхечанхьа: «وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Иштта царна лаьа, иштта цу шайтӀана лаьа цара керстаналла дан. Иштта цара уьш боккхачу тилар тӀехьа гена баьхна нийсонах АллахӀах. «وإنما ضل هذا الضلال البعيد لشركهم وكفرهم بالله تعالى», боху кхо. Уьш тилбалар, уьш галбовлар хӀун бахьана ду хаьий хьуна? Дера бу уьш цу, и шайтӀа шайна ширкхо лаьцна дӀабахар. Муха лаьцна цара и ширк, кхул хьалха вай ма-дийццара, шайтӀо царна дагатосу, хӀара маслаӀатех хир ду хьуна, хӀара иштта дика хир ду хьуна, шу нагахь санна аша хӀара ца дахь, керстанаха къобалдийр дац шуна, цкъа шаьш къобалдайтина тӀаккха хӀара дийр ду аша, важа дийр ду аша бохуш, шуна дагатуьйсуш долу хӀумаш, аша цо бохург дой, шарӀ дӀатоьтту аша, къобалдо бохуш дӀатоьтту аша шарӀ. И бахьана долуш нийсонах гена довлуш ду шу, и бахьана долуш АллахӀах гена довлуш ду шу. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء», олий, тӀаккха хӀокхо аят даладо. Цу кепара аша деш дерг ширк ду, шаьш до ца до ца хууш. Амма шуна хаарра ца хааро шу кӀелхьардохур дац. Шоьга дӀабохуш ду аша деш дерг ширк ду аьлла. Цундела баккъала АллахӀ Дала геч ца до шеца накъост вар. Хьукам тӀехь а. Хьукам тӀехь а. Хьанал хьарам дар тӀехь а. «ويغفر دون ذلك لمن يشاء». Амма и доцу кхечу хӀуманна гечдо цо. «ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا». Ткъа мила валахь АллахӀца накъост винарг, иза тиларчу ма вахана, доккха тиларчу, гена. «والطاغوت مشتق من الطغيان». Ткъа тӀагӀут бохург иза даьккхина ду тӀехвалар бохург. Масала, вай хи тӀехдаьлла а олу, яй тӀехбаьлла а олу, масала, кхехкча. Эцу кепара вай адамий олу, хьо тӀехваьлла хьуна саца, масала. Аьлчи гӀиллакхах воьхна хуьлийла иза, я хьакъ безаш боцчул совнаха мохь хьокхуш хуьлийла иза, я воккхачуьнца лоруш вац иза. Хьо тӀехваьлла хьуна саца, накъост олу вай. Аьлчи хӀинца ахь лелош дерг тӀагӀут ду. Хьайна мегаш долчул совнах ваьлла хьо. قال الإمام ابن جرير رحمه الله تعالى, имам Жарира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «والصواب من القول عندي في الطاغوت أنه قد ذو طغيان على الله». ХӀокху меттехь шена гергахь нийса дерг хӀун ду боху имамо? Иза дер ду АллахӀан гергахь тӀехвалар, башхо яц хӀуъа делахь иза. Вай хьалха ма-далдарра, кӀорда ма де и юха ду алар. АллахӀ Дала хьанал динарг хьарам дар, хьарам динарг хьанал дар. АллахӀан гергахь хьо тӀехвуьйлуш ву. Дала тоьхна доза ду, хӀара мегар дац аьлла. ХӀан-хӀа, олий, хьо тӀехволу. Аьлчи АллахӀан гергахь цуьнан дуьхьал волий, цо тоьхна долу дозанна хьо тӀехволу. فيعبد من دونه، وإما بقهر منه لمن عبده، وإما بطاعة ممن عبد له، إنسانا كان ذلك المعبود، أو شيطانا، أو وثنا، أو كائنا ما كان من شيء. Джамиъул Баян аьлла долу шен жайни чу аьлла ду цо. Башхо яц иза нагахь санна тӀехволий, и цунна дагатеснарг, масала, и тӀехвалар, дагатеснарг нагахь санна шайтӀа далахь. ШайтӀан Ӏибадат деш хуьлу иза, масала, шайтӀано олу цуьнга даг чу тосий, хӀара иштта маслахьатехь дац, цунна маслахьатехь дерг иштта дона. Цуьнан муьтӀахь хилла дой цо Дала бохург дӀа а теттина, шайтӀан Ӏибадат деш верг хир ву иза. Я, масала, ФирӀавно санна, ша Дела ву аьлла, тӀаккха шена муьтӀахь бина цо и нах. «فاستخف قومه فأطاعوه», боху Дала. Шен къам кхера а дина, къам муьтӀахь дира цо. Цундела уьш ша берриге жоьжахате гӀур болуш, вон аьлча вон къам дара и, боху Дала. Цу кепара я цхьа дечиг лаьцна хуьлийла цо, я тӀулг лаьцна хуьлийла цо шена Дела, я хьукам лаьцна хуьлийла цо шена Дела, цо цигахь лаьцнарг тӀагӀут ду. Цу кепара иза АллахӀна гергахь ширк лоцуш хуьлу иза, накъост лоцуш хуьлу иза. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله, Ибн Къаййимас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «والطاغوت كل ما تجاوز به العبد حده». ТӀагӀут иза хӀуъу ду, шена тоьхна долчу дозанал и тӀехвийлар. من معبود, Ӏибадат деш хуьлийла иза, أو متبوع, я тӀехӀоьттина хуьлийла и цунна дӀавоьдуш. Масала, цхьа тӀагӀут ву хьалхаваьлла, хӀара цунна тӀехӀоьттина дӀавоьдуш ву, мегаш доцуш долу хӀуманаш а деш. Цо де аьлларг до цо, мегаш делахь, дацахь, къаьста а ца деш. أو مطاع, я муьтӀахь ву и цунна. Кхеравелла муьтӀахь хуьлийла и цунна, я Ӏехавелла, я вохкавелла муьтӀахь хуьлийла и цо шена цхьа хӀума ло аьлла. فطاغوت كل قوم. Цу кепара тӀагӀут иза хӀора къам ду, من يتحاكمون إليه غير الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, боху. Муьлхха къам иза тӀагӀут ду, тӀехдаьлла АллахӀна гергахь, нагахь санна и къам далахь, АллахӀан хьукум, юха пайхамаран хьукум, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а даьккхина, кхин хьукум лелош далахь. أو يعبدونه من دون الله, я АллахӀна гергахь, АллахӀна ца деш, кхечунна Ӏибадат деш далахь. أو يتبعونه على غير بصيرة من الله, я шен цхьа а бух боцуша, АллахӀан динна а доцуш, кхечунна тӀехӀоьттина лелаш валахь. أو يطيعونه فيما لا يعلمون أنه طاعة لله. Я цунна муьтӀахь бу уьш, хаа а ца хууш, цунна шаьш муьтӀахь хуьлуш бу, ца хуьлу. Аьлча хьанал-хьарам къаьста а ца деш, бӀаьрзе волуш санна, тӀехӀоьттина дӀавоьдуш ву-кх и цунна. فهذه طواغيت العالم إذا تأملتها وتأملت أحوال الناس معها. Иштта и шадерриге ду иза тӀехдаьлла долу тӀагӀут а, нахана дезаш лууш долу, цара лелош а долуш долу. رأيت أكثرهم أعرض عن عبادة الله إلى عبادة الطاغوت، وعن التحاكم إلى الله وإلى الرسول صلى الله عليه وسلم إلى التحاكم إلى الطاغوت، وعن طاعته ومتابعة رسوله صلى الله عليه وسلم إلى الطاغوت ومتابعته. Шен дуккха а гина боху кхо, АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш, тӀагӀуташна муьтӀахь хуьлуш, АллахӀан тӀаьхьа ца хӀуттуш, кхечарна тӀаьхьа хӀуттуш, я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа ца хӀуттуш, кхечарна тӀаьхьа хӀоьттина дӀабоьлхуш. И шадерриге тӀагӀут ду. Аьлча, нагахь санна хьо цхьана стагана тӀехӀоьттиний, и нийса ву, вац а ца хьоьжуш, цо шарӀ дӀа а тоьттуш хӀумаш лелош дуй, иза хьалхаваьлларг тӀагӀут ву, хьо тӀехӀоьттина ву, хьо тӀагӀут ву. Ши-шинна юкъахь башхо хӀун ю аьлча, хьалхаваьлларг тӀехӀоьттинарг аьлла. Хьалхадаьлла долу иблис жоьжахати доьдуш ду, цунна тӀехӀиттинарш жоьжахати боьлхуш бу. Ши-шинна юкъахь башхо ялахь, муьлха башхо хир ю аьлча, хьанна мел чӀогӀа Ӏазап хир ду жоьжахати чохь. Амма вуьшта шу шиъ а тӀагӀут ву. Важа тӀагӀут хир вацара, хьо тӀехӀоьттина вацара, хьо санна кхин верг а. Цундела хаийла хӀоранна хӀокхара хьадисарх терра, мила валахь а, шарӀаца доцуш хӀума лелош верг, жима я доккха башхо яц, иза тӀагӀут ву, ткъа тӀагӀут шадерриге а гуттаренна даиман жоьжахати чохь ду. فالإيمان لا يتحقق إلا بالكفر بالطاغوت, боху. Ткъа ийман иза дузуш дац тӀагӀутах дӀакъасталц. Хьан ийман дузуш дац тӀагӀутах дӀакъасталц. Цундела ду иза ла илаха юханехь иллаллахӀ. Ла илаха аьлча тӀагӀутах дӀакъаьсташ ву хьо, иллаллахӀ, нийса цхьана АллахӀна тӀе вогӀуш ву хьо. Ла илаха, массо а хьукмах дӀакъаьсташ ву хьо, иллаллахӀ, нийса шарӀана тӀе вогӀуш ву хьо. И хаа дезаш ду. Сурат Бакъара чохь иштта ма-аллара. Цундела боху АллахӀ Дала Сурат Бакъара чохь: «فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى». Мила валахь а тӀагӀутах дӀахаьддарг, юха АллахӀа ийман диллинарг. Хьажал, АллахӀ Дала дуьххьара муха боху? ТӀагӀутах дӀахаьднарг. ТӀагӀут иза муьлхха хӀума ду, шарӀаца догӀуш доцуш долу я шарӀана дуьхьал долу, жима я доккха. Мила валахь тӀагӀутах дӀахаьднарг, юха АллахӀах ийман диллинарг. Аьлча дуьххьара тӀагӀутах дӀахаьдчий бен АллахӀах ийман диллалуш дац. فقد استمسك بالعروة الوثقى. И ву иза гӀарч аьлла болу дикача хедар боцуш болу муьршах тасавелларг, боху Дала. Иза ла илаха иллаллах ду, иза ислам дин ду, иза шарӀ ду, иза Къуръан ду, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а ду. والعروة الوثقى هي الإسلام, боху. Ткъа гӀарч аьлла болу мурш, иза ислам дин ду. وشهادة أن لا إله إلا الله. АллахӀ бен кхин Дела вац аьлла долу шахадат ду, вай далош долу. والشهادة, ткъа шахадат хӀун ду? نفي وإثبات. ДӀататтар, чӀагӀдар. ДӀатоттуш дерг хӀун ду? ТӀагӀут ду, чӀагӀдеш дерг хӀун ду? АллахӀан хьукум хилар ду. والنفي هو, боху, ткъа дӀататтар иза ду, ла илаха, вац цхьа а Дела алар. وهو الكفر بالطاغوت, иза ду тӀагӀут дӀататтар. والإثبات, ткъа чӀагӀдар и хӀун ду? إلا الله, АллахӀан хьукум хилар, АллахӀ Дела хилар чӀагӀдо. وهو, иза ду, الإيمان بالله تعالى, лекха волчу АллахӀ Деле ийман диллар. فدل على أن من لم يحكم على من لم يكفر بالطاغوت كالديمقراطية. Цу кепара боху, мила валахь демократица, парламентица цаьрца керстаналла цо ца дой, аьлча уьш цо дӀа ца тотти, أو الهيئات والبرلمانات التشريعية, я муьлхха цхьа хьукмаш дохуш йолу парламенташ, кхеташош церан, бес-бесара кеп-кепара, шарӀица йохуш йоцуш йолу. Уьш хӀоьрш, цаьрцахула лелаш буй уьш? أو غيرها من الطواغيت, я церан цӀераш ду-кх уьш, шайга еган вер воцуш. Ишттаниг, вуьштаниг боху, шарӀаца йохуш йоцуш. Уьш шайерги хьо царах дӀа ца хеди, أنه لم يؤمن بالله ولم يتحقق شهادة. Иза АллахӀаца ийман диллина ца хуьлу, я цуьнан шахадат къобал ца хуьлу. أن لا إله إلا الله. Ла илаха иллаллах бохуш долу хӀума дуй, цуьнан къобал хуьлуш дац. Аьлчи, цу массо а хьукмах, демократехь ша йолу парламент бохуш йолу цу хӀуманах дӀахада везаш ву хьо, нагахь санна ахь хьо бусалба ву бахахь, боху хӀокху шайхо Абу Ӏумарс. АллахӀ реза хуьлийла кхунна. ثم قال تعالى, юха боху кхо, лекха волчу АллахӀ Дала элира аьлла: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Ахь и мунафикъ нахе аьлча, хьадуьйла АллахӀа а, лекха волчу юха цуьнан элчане а, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀе вола аьлча, хьуна карор ма бу и мунафикъ нах бух бетталуш дӀауьдуш, ца лууш. أي يعرضون إعراضا عن التحاكم إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, боху. Аьлчи, АллахӀан хьукмаца хьукум дар дуьхьал бовлуш. ХӀан-хӀа, бахьанаш бес-бесара хир ду церан. Хьалха дай, нах кхетар баций, вай кӀезиг дай, иштта кхидӀа. ثم قال تعالى, юха лекха волчу АллахӀ Дала боху: فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. ТӀаккха муха хета хьуна, юха шайна цхьа зе хилча, уьш хьуна тӀе а бохкина, шайн куьйгаш бахьана долуш, уьш хьуна тӀе а бохкина, цара олу, Делаца дуй бууш: «Валлахи, тхо диканиг лууш ма дара». أي فكيف إذا حلت بهم مصيبة بسبب ذنوبهم. ТӀаккха муха хета хьуна, царна Ӏазаб хьанал хилча, церан къинош бахьана долуша, وإعراضهم عن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, уьш дуьхьал бовлар бахьана долуш АллахӀан жайнанна а, иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатна а, ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Юха хьуна тӀе боху уьш, тхо лууш ма дара диканиг. Валлахи, олу, Делаца дуй бу и. أي إن أردنا إلا الإحسان والتوفيق بين الإسلام والأنظمة المخالفة له, боху цо. Аьлча тхо дара дика лууш, барт бан исламанний, хӀокху керстанийн хӀуманаш дарий, цаьршинна юкъахь барт бан лууш дохкуш дара тхо. Ткъа исламанний, вукху хӀуманашна юкъахь барт хила йиш йолуш бац. Бусалба дино керстаналлица гергарло леладеш дац. Цундела Дала аьлла Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, إنه من أهلي аьлча. И сан доьзалх ма ву кӀелхьарваккха аьлча, إنه ليس من أهلك. И хьан доьзалх вац аьлла Дала Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀантах. إنه عمل غير صالح, и вон Ӏамал еш вара аьлла Дала цуьнга. ТӀаккха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун дина? ХӀан-хӀа, дера ву, и сан кӀант баьхна, ца баьхна. Сан Дела, суна гечде ахьа, ас сайн Ӏилма доцург хьоьга дехарна аьлла, цунах дӀакхаьдда и. Хьанах дӀакхаьдда? Шен кӀантах. ХӀунда? И тӀагӀут хилла дела. Юха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дех дӀакхаьдда. Маца? И тӀагӀут хилла дела. Аьлча керстаналлий, ийманий гергарло долуш дац. Цу кепара бусалбий, керстий хила йиш йолуш вац, цхьаьна охьахуьуш, вела а воьлуш. Вайшимма хӀинца цхьаъ дийр. Керстагийций бусалба пачхьалкх ца кхуллу. Керстаналлийций шарӀ дӀа ца хӀоттадо, и боху кхо. Кхечу дешнашца аьлча, Керстаналлиций, тӀагӀутиций шарӀ дӀа ца хӀоттадо. Хьуна цхьаллиг царна керста стаг вогӀу дийр дац бусалба пачхьалкх дӀакхуллуш. Ахь цхьаллиг цӀа и динарг гайтахь, муьлхха керста стаг вогӀу дина бусалба пачхьалкх дӀакхуллуш. Амма керста наха даиман кӀел ког тийсина, тӀом бина шаьш лалеш, тӀом бина цара и шарӀ дӀа ца хӀоттадайта. Таханлерчу дийнахь биса кхаччалц даиманна а. Шаьш кхоа а ца бо цара, шайн даьхний, шайн догӀмаш, цхьаллиг цхьа хӀума кхоа а ца до цара, и шарӀ дӀа ца хӀоттадайта. Амма и дӀахӀотта хьуна хьан гӀо дийр ду? Ахь айхьа бусалба пачхьалкх кхуллур ю бохуш, хьуна хьан гӀо дийр ду? Цундела ахь айхьа нуьцкъала уьш охьа а таӀийна, Далла тӀе а тевжина, Дала бохучу кепара ахь дӀа ца хӀоттехь, хьо ю керста наха, керста наха хьо тахана къобал вича а, цара бохург дина, айхьа юханехь шарӀ дӀахӀоттор ду боху ахь. Ахь юханехь шарӀ дӀа ма хӀоттийна, и меттахь хийцалур ма ду церан хьоьца долу гергарло. Хьуна цара гӀо дича а, хьо къобал вича а тахана, кхана-м цо юханехь ша хьо къобал вар дӀа а оьцур ма ду. Моьттур ду цо хьо тахана къобал вича юханехь кхана, хӀан, хьо хӀун яьхьниг хилла, хьенех хилла, аьлла хьуна дӀа цӀе а кхоьллина, хьуна тӀе яккхий тоьпаш еттар яц моьттур ду цара. Цара уьш хала а ца етта, дукха атта а етта. Бераш, зударий, хӀусамаш, шалом я а йойуш, хӀумма эхь ца хеташ. Шаьш дийриг баккхий а беш хаза хеташ дийца а дуьйцу, церан вукху нахана иза хаза баккха дика а хета. Шаьш бойуш берш зуламхой бу олу. Ткъа зуламхой уьш муьлш бу цара бойуш берш? Бусалба нах. Зулам стен тӀехь бу уьш? Бусалба хиларна, царна шарӀ дезарна. والإيمان يقتضي الكفر بالأنظمة المخالفة للإسلام. Цу кепара керстаналла дан дезаш ду аьлча, дӀахада везаш ву массо а низамах, массо а хьукмах ша долуш долу исламаца догӀуш доцуш. Ислам дин дуьхьал долу. وليس التوفيق والجمع بينها وبين الإسلام. Цхьаллиг цхьа хьекъале хӀума дац иза ислам динций кхин хьукум дӀанисдарий. Вай дуьххьара, дуьххьарлера тӀом дӀабаьллачу хенахь дара иза. ШарӀ кхел кхуллур ю, цуьнца юханехь кхин цхьа кхел кхуллур ю. Шен луъург кхуза гӀур ву, шен луъург вукхунна гӀур ву. И хӀун къамел ду? Аьлча шен луъучо керстаналла дийр ду, шен луъучо бусалбаналла лелор ду боху ма ду. Иза бусалба къоме деш къамел ду. Сан ваша, хьайна керстаналла ди, хьайна ийман дилла боху хӀун ду? Аьлча хьайна жоьжахате гӀо, хьайна ялсамане гӀо боху муха ду? Теттина ахь муха вохуьйту хьайн стаг жоьжахате? Цхьаллиг цхьанхьа догӀуш къамел дац иза. وهذا كحال من يسعى من الأفراد أو الأحزاب إلى التوفيق بين الإسلام وبين الديمقراطية أو غيرها من الطواغيت. Вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. Цундела вайна хаийла, ислам динний, демократинний юкъахь барт хир болуш бац шуна. Барт хуьлийла яц шуна. Ислам динца цхьаллиг цхьа хьукум, цхьаллиг цхьа низам эдала йиш йолуш дац шуна, иза цхьаллиг цхьамма лортӀа волчо магош хӀума дац шуна. Цундела шен хьекъал ша долчу Ӏадда а дитина, хьекъал мухӀли а Дала хӀун боху аьлла, Делан хьукман тӀедерзо деза. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.